So, ano yan? Sa panghakwat? Sayang. O sa inutan niya, igwa itong luwas. Oo, sa inutan niya, igwa ki, ano yan, igwa ki, ano ini, igwa ki, gari mga nakatambak na baybay. Bako nakatambak na baybay. So, again, mismo kang tubig? Kundi pig-apply taman sa mga pinagseminaran ta, dahil man kita malaog dyan basta, na dahil kita nin kay ibang otoridad. Tama, Tas tama. si Kagawad Lando Palabre, kasundo siya naman ito sa teritoryo kang Then, ginabata. yan sila maglagpas. Magsulo ako duman sa taas. Dahil man kita midbit. Doon plano sa Mayor Kaloy Nagaro sa Katunyan, o paimbestigaran niya ganun ginuling? Sinat ko si Mayor Kaloy Baldo, na nasa teritoryo niya established na, na nasa teritoryo kan Kamalig, ano niya ko ang plano kan lokal na gobyerno tungkol sa bagay na ini, ang simbag, ipapapudaan niya so barangay kapitan kan tumpa. Yan, pwede. Kasi kapitan, makasabi ito kung ano man ang nangyari dyan. Kailangan man dahil aram kan barangay. Okay. So next week, Pwede. iyo yan, ara mo niya to, so follow up ka ni Mayor Kaloy Baldo, and kung ano ang plano ka ni, kan lokal na gobyerno, kan Kamalig. Yan. Sabi ni Kagawad Lando Palabrica, baka makipag-joint force daan lokal na gobyerno kan ginubatan, sa anapik ito, yaonan structure sa Kamalig, pero an epekto later on, yaon sa ginubatan. Okay. Kung pwede duwang lokal na gobyerno magsaro para sa on-site inspection. Yes. Aabangan tayan tabi BP sa mga maabot na aldaw. Yan ang sa tuya mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa Aluwas. Pinalo up ni Jimmy. So yan, nasusog sa bipartikan barangay Tumpa kan Kamalig. Ngunyan, yun na yan ang challenge naman sa lokal na gobyerno kan Kamalig. Anong gigibuhon dyan? Para maaraman dyan kung ano talaga ang Buda. Kung natatay wa kayan. Di ba? Hello, good morning. PP, good morning. Yeah, good morning. Opo, tungkol po dyan sa na-discover baga nila, Jimmy. Opo. Okay. So, established na igwa talaga. Igwa, na-establish sa Tumpa, barangay Tumpa. Barangay Tumpa. Okay. So, ang dapat maaraman dyan, number one, established na kung sino nagpagibo, di ba? Yes. Sa Sunwest. Yun ang ano duman sa post ni Provincial Administrator Rosal. Okay, kan hinarapot niya sa mga tao duman. Yes. Okay. Ang dapat maaraman dyan, number one, paano nagibong sikreto ito? Itong laba na ito, baka walang itong sarong... Tapos lang, pag-alsa ka ito kang gamit. Sa pag-alsa ba kang gamit? Sa pag-alsa ka mga kanduman? Pag-open mismo kang roll. Yeah. Diba? Kasi dahil man ito ma-exist kung dahil roll. So, pag ito sa nang pag-gibukan road, na access road na ito, dapat aram ito kang barangay. Imposibleng dahil ninda ito aram. Siyempre, saan na ito maagi? Di ba? Yes. Ikadua, Gano'n dapat magpaliwanag si Kapitan kayo niya, Kantumpa? ikadua tabi, aram daw ito kan DNR o provincial Penro, MGB. Aram daw ninda ito. And if so, or gaya man ninda aram ninda, dapat magpaliwanag sila nata nangyari ito. Yes. Being the protectors. Okay. Ikatulo tabi, kung gibo yan kan Sunwest, and Sunwest being a contractor, ano ang fund na ginamit duman? Is that private or public? Siguro tabi, dapat masikret. So, pig-insert na budget sa CHESA. Dahil aram baka ginamit na ito. Yes. Diba? So, dapat mahiling man ito. So, dakulahon tabing ano yan kasi di ba protected area ang mayo. Tapos harap pa, ano mo niyan ang epekto ka itong 6-kilometer danger zone when it comes to human activity inside the zone. So ano ang effectivity ka ito? May penalty clause ba ito? Ano magigibo kang probinsya kan Albay? Isa yan ma-enforce ka ito. Iyan tabi ang mga dapat
makaramang ka Yes, ko. yes, yes. Kaya Oo. wala ko na istorya tabi ini. Yan, iba pa susugta next week. Eh, yun tabi, Oo. pero dakol na assignment sa imo ah. Dakol na problema. Okay, okay. Nailing ko nga ni, so, Ano? so, comment ni Buboy. Oh, yeah. Oh. Ayaw mo? Oh, yeah. Oh. Reply ko sa ima. Anya ako, kalma ka lang, boy. Para problema. Maroon pa niya ako, si Bayaw mo. Okay. Salamat. Good morning, Onon. Tabi Joker. Inhale. Exhale. Ay, nako, 12 minutes bago po mag-abot ang alas 6 din morning. Yan yun si Karen. Si Shara. Si Shara meron. Wala, pakitig daw. Karen Alan, nasa linya. Good morning, Karen. Hello. Actually po, pinag-follow up naman natin kay Provincial Administrator Raul Rosal. Kung isang puminutok kining baleta, halagad nag-inspection sinda duman, dahil na ini nagbalik kapag sabing nag-travel at ini BP Henry. Kaya sa Lunes, kaulayon taman gilayon, tanganing makuat ang lado kan personang nakadiskubre kan isyong ini para malansyado man gilayon kita. Nahulog sa nasabi BP Henry. Yes, okay. Sa dagdag natong bareta, hagad kan Committee on Games and Amusement kan Junta Provincial kan Albay, na mapasug pa kan Provincial Police Office kan Albay, ang pag-monitor sa mga illegal na tupada, asin surugalan sa probinsya. Isip sa chairman kan nasabing komitiba, na si 3rd District Board Member Wilfredo Marinilla, dapul pa ang mga pigtuturubudan na persona na involved sa mga illegal gambling, mga patupada, maski ang wedding, na sinabi mismo kang kinatawan na talagang istido pa at hindi sana namumonitor kan mga kapulisan sa ibang kan mga pahayag kan mga pulis na day ng mga nagkakadalakot masyado sa mga siring kainin. Pusog pa kay Marinilla, may mga pagkakataon na gigaramit pa ang mga lamay sa pagsagibunin mga siring kainin aktibidad na halos may mga minor de edad ng nanlutaran na nagsasarabay sa mga araw kainin gibo-gibo. Kung kaya nagpahayag ang kinatawan sa pamayukan Hipatura na si Police Colonel Noel Nunez, napakusugun pa dapat kang mga kapulisan ang sa indang visibilidad sa mga siring kaini. Kaya may talagang mga nakakaroon pa sa mga araw kaini na day sana namumonitor kan mga kapulisan. Mientras tanto, nagpahayag man si kinatawan Marilyn niya na nakatalan ini magpasarning ordinansa sa probinsya kan Albay na ipagbawal o kaya i-regulate ang mga illegal gambling asin mga isabong sa probinsya kan Albay. Okay. Yan ang report. Karen Ala, this is giving Salamat, Karen, sa report. Hali dyan sa luwas. Yun na talotang sa subot ni mainiton, malipotong. Gari ang pamati ko dyan, giinit ang pamati ko dyan. Nato daw. Dahil ko makakuha na. Nag-ibang temperatura. Angel Mostasa, may dagdag na report. Good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tayo mga paraan sabay. At may pig-forward ako sa imo. Apo. Yeah. Bala ka na kang dyan hapon. Okay po. Alas 4. Yeah. Apo, VP. Uli pa lang kadakol kang kuna mananggal. Pinulwan sa salbata na mananggal. Iba man talagang klase na di. Ibang klase man talaga. Okay, sige. Sa mga dugang tapang Bareta VP, sarang karpentero ang arestado mo niyan sa kapulisan ng Legazpi City matapos na magpositibo ang ikinasang bypass operation kontra sa iya kan mga otoridad sa barangay 27, Victory Villen South sa syudad. Ang suspect na nagbigay na si alias Lando, newly identified bilang state-level individual, 52 anyos at sinaresidente ng parehong barangay. Naarestar ang nasabing persona matapos may kasakat ng plaza ang Legazpi PNP sa tuwang City Unit City Drug Enforcement Unit as in ang Kadeya Albay kung sa inakabakal ang pusher buyer pigtutubudan na siya na may street value na 3,400 pesos. Alagad kang magkaigwanin body search sa suspect na dugangan taan siya nakakuha man nila kantidad panin sobra sa 2,000 pesos. Sa present VP, ang suspect ay nasa kusubo kang Legazpi PNP
para sa magkakanigong proseso as in nakatalaan na naplantaran ng kasong pagbaylar sa RA 9165 o ang Dangerous Drugs Act of 2002. Aha. NDP Henry, ang mga rin pong informasyon hali sa luwas, Angel Salgado, Chibing. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mientras tanto, Joshua Bino, may dagdag man na report. Good morning, Joshua. Joshua, naputol. Yes, morning, Aleko. Magkakamuda ka talaga. Nagdangog ako sa imo. Biglang nag-trip off. Day pam... Mamiet Cornelio. Inhale. Exhale, Mamiet. Relax lang. Panagid na dapat. Relax na kita, ha? Yan magpa-stress tabi iyo po. Balikan tang report ni... Ay, sandali lang. Happy birthday nga pala to may kinakapatid. Analisa Batalier Lawenco. Kan Bakakay Albay. Yan. Happy birthday po, sabi ni Dr. Raul Benyan. Ang apon magakaan sa barangay, igsuon, di ba? Igsuon, ang apon kan sa barangay, di ba? Si igsuon na Analisa Batalier Lawenco kan Bakakay Albay. Ha? Greetings from Dr. Raul Benyan. Alright. Sige po, happy birthday. At saka, mamaya sa iba pa. Napasadahan tayo ang pakalipas lang kang report ni Joshua Bino. Hello, Joshua. Buhian mo. Yes, good morning. Good morning sa mga parakantabay. Sa dagdag na balita, bako karaw-karaw ang pinaligan na pwedeng hampangon kan sarong persona na responsable tabi ni Henry sa mga bomb threat kaya bomb joke susog sa pinaluwas na pahayag kan Philippine National Police o PNP digdi sa Bicol sa irarom kan liderato ni Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. bilang Regional Director. Ang bomb joke ni Henry o kaya false bomb threat iyo ang violasyon kan Presidential Decree 1727 na punishable in 5 years imprisonment o kaya naman 40,000 pesos fine Na? o kaya 40,000 pesos na penalidad o kaya parehong may penalidad mula pagkakapreso. Kung kaya dahilan sa magkakasunod na mga bomb threat incidents sa nagdapir ang mga eskwelahan sa Tuya Digdi sa probinsya kan Albay, may ipinaluwas man na orden si Babagay ang Police Regional Office 5 ay paghigpit ang security measures asin pakusugon ang efforts na matrace, maprosecute, hanapon ang personang responsable sa mga bomb threat sa nagkapit ng mga eskwelahan tabi ni Henry na minakausanin kumbaga disruption sa klase asin sa patakot man sa passing orden. Kung matatandaan, bako sa nasaro, kung nagkapira ng eskwelahan ang nagkakareceive ng mga bomb threats, pinutulakan mga nakaaging bulan dito sa US Telegaspi. Recently naman, ka nakaaging aldaw sa Bicol University. After sarong aldaw, duman naman sa sarong pribado pang eskwelahan sa syudad Canmigao. Bako na karaw-karaw tadi dito Henry, kung siya'y sigun kay Babagay, ang mga bomb threats na siring kini, bako joke, bako karaw-karaw tadi dito Henry, dahilan ta na-endanger kini ang public safety. Asin siyempre, disturbo sa mga estudyante, asin mga trabahante, mga paratakdo kan mga naunambitan niya itong mga eskwelahan. Kung kaya sigun kay Babagay, hahanapon ninda itong mga persona o kaya mga persona na responsable asin paghampangon ini BP Henry sa lay kailan ta kay tuwan hanapon tangali ng mapundo na ang siring kay mga insidente sa mga maabot pang aldaw. Kung sa kunyan,
Saka full alert man na explosive ordnance disposal, kaya EOD kan mga kapulisan, full alert, kasi ready na mag-responde sa naman ng mga report araw kay ni Tabi BPN rin mga bomb threat. Ang hapot ng Joshua, kaya daw hanapon niya ninda sa cybercrime. Bakit di ba cybercrime yan? Dapat maramang kung sino nagpalara kayan. So Sen sa hali. BPN din sa Bicol University, may sugod na sa Anti-Cybercrime Division sa PNP na i-trace itong persona. Oo. Sa kung matanda, din sa Bicol University, pinadara sa bomb threat, papaagi rin mensahe sa Email? Facebook page. Sa Facebook sa page. Bicol University. Yan ang challenge kung paano marami. Siya nagpadara naman, di ba? Tapos so sa naman sa Ligaw, in-email mismo sa Office of the Nag-email. Ang in-email kay Mayor, di ba? Oo. So, digdi sa Ligaspil sa Universidad, di ba may surat ka ito? Primero, ikadwa, may email man? Oo. Naramang ko siya nag-email naman. Kaya pipahanap yung may sugo na naman sa anti-cybercrime na i-trace ta. Posibleng matrace yan between rate sa, kumbaga, alam mo po, expertise Iyo. sa mga IT. Iyo. Pero kung nagkuro yan, kung nagwasin daki, kung alibang ba pabalik pag-tripon, ano daw yan, Mara? Sige. Dapat gid ma-discover kung saan hali. Siya nagpadara sa hali. Ay, hindi. Kaya, hahanapon dahil tabi ni Sana. Sana mahanap Oo, sana. sa 5 years Okay. o kaya 40,000 pesos na penalidad o kaya parehong penalidad na pagkakapriso at posibleng hampagon sa personang nagpapalakok ng siring na bagay. Okay. Yan, BP Henry, ang dagdag nating storya with Boy sa Mobile, Jos Pabino, PCGD. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, dumang kita kay Jomar Bien sa dagdag na bareta. Jomar, good morning. Pasok. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga paraantabay matapos ang sobra sa 4 na dekadang pagtatago na dakop manggiraray kan mga miyembros kan Santo Domingo PNP. Ang sarong babae na may kasong estafa sa report na ipinaluwas kan Santo Domingo PNP, nagluluwas na kaso udma na discover ninda na may kaso pa ng estafa ining si Aljaslin kan Santo Domingo, estafa through falsification of commercial documents. Kung kaya tulos ninda ining inarestar ang kaso, ang warrant of arrest 41 taon na ang nakalihis, dai na dadakop ini si Aljaslin, pero maswerte na kasod na timingan ini kan mga miyembros kan Santo Domingo PNP, kung kaya na-arestan mang giraray ninda 3,550 pesos man sana ang piyansa, pero duwang kaso ini kaya sobra man sa 7,000 pesos ang piyansa na kay po nabayadan kay ni Lin. Tangani na makaluwas ng ulay siya sa karsel habang pinagbibista pa ang kaso na 41 taon nang nakasangat sa saya. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Okay, sa mga birthday greetings natin, papasabahan to daw nga na pagkaaga sa tuya tabi na mga greetings ay dakulo na. Good morning po, pakibati po kay Mia Arimado, happy birthday from Mama. Good morning, Saturday. Okay, sandali lang. May apod si Manong Rick na Mendoza. Hello, good morning, Manong Rick. Migo, Morning. kuha naman kita, maray na bareta. Ano da? Wow. Pagsakat ni Bagaduman ka sa ugma, sa Masarawag, Opo. nailing ka itong strukturang lumao ng struktura na kwan, na raot dahil siguro sa kalumaan naman. Iyo. Ipig-senta ito tabi kay Gobernador Noel Rosal. And then, kasubang ginis mo, Aha.
instruksyonan tabi si Engineer Dante Baclao na ngunya na aga Oh. pag duman sa area tangani na magibuhan na tabi Manong Henry ki solusyon niya na pagbaha-baha din sa may Ayun, oh. Pamitisan kang Masarawan. Tapos sabi mo, gari silted na ini masyado na, ano nga po nga, ano ito? Retaining wall. Iya, Napano? Pano na siya. So, Kaya dapat mahal itong laog kang retaining wall para di maglipat sa tubig sa Masarawag. iya tabi. Tapos tigpo pag-ibuan na plano na ibalik giraray itong kwan, itong struktura, nagkapira pang struktura sa itaas. Pangani na mabawasan na ining kwan, di peligro di sa baba, Manong Henry. Ayun, okay. Okay. Grabe Manong Henry ang pano ang likod ko braso ki salumpas. Di ko sabihin mo, kung maduman mo niyan si Engineer Baclao, si Sangged kayo to? May kwan, itong sa barangay. Di ka Wala na- aram na ni Engineer Baclao ito, tas mahuron man kami at Okay. Bago na, kung kaya rin baka na naman duman. garuda ko sa lakaw, may salumpas. Si Jimmy, kumusta ang kamugtaga ni Jimmy? Sarap man ito, para rosdos kami duman sa gapo sa Palawan. Ganun may problema si Jimmy. O di sige, ang good news mo niyan, itong pinagkaka-discover nito kasahapon para duman sa Nagantabay, itong pigapo mo ng retaining wall na haloy naman, napano ito bye-bye, kay volcanic debris. Kaya dapat ang suggestion mo, haliyon ito. Galing sa tubig, umagi duman, mag-ibang direksyon, bako pa rin sa Masarawag, tama? Iyo tabi, Iya. mag-lesen ang mababa ng tubig na sana. Kaya mo niyan, adalan ra Engineer Baclao kung paano ito. Iyo tabi. Yeah. Tapos, may itatagaman ng pondo si Gobernador Noel Rosal tabi. Para duman, ano pagkaban, desilting, ano nga po kaya? Hakadan, mahakad, structural mitigation. Iyo, tetong nahiling mo na nindo na aga solution, temporary ling solution, para subaha, dahil magulpi sa may partikan barangay Masarawag. Iyo tabi. Ayan, okay, sandali, tayo si Jimmy sa linya. Jim? Grabe ang daat ko sa biti. Ano? Grabe ang lugad ko sa bitis kan mga daat. Nagpadangog na ba si Jimmy Manong Rick? Ang bitis ko. Ano? Ang bitis ko pati pag natiko, natiko, tipisiro na pag tildungon. Okay. Para lang gawo nagapo. So, bala lang ang Engineer Baclao magsakat dumaan. Anyway, ang purpose is to solve buda gari hilingon kung anong pwedeng gibuhon duman susog sa suggestion nindo, Manong Rick, di ba? Iyo tabi. Ayan, okay. Di, bala naman si Engineer Baclao kan magsalumpas pagbaba. Yan, mabalo ng bad aid. Okay, pero seriously speaking, ito ang instruction kang gobernador na dapat asikasuhin ito para maibsan ang baha sa may partikan Masarawag. Iyo tabi Manong Henry. Tapos asap nito, tigburoto patinigo, asap. Asap. Opo, Okay. opo. Good, okay. Salamat, amigo. Iyo Manong Henry, thank you. Alright, thank you so much. So, Jimmy, kung medyo, kung lugar na Jimmy, dahil ka na magsagat tayo. Anyway, adalan, si Engineer Baclao, pagbaba, saka mo na interview sa Monday. Jim, Mangungo amadara kung silupin duman, mga matubangon ng lukalang. ano yan? Tukal lang, so piga-discuss mo kan saro na gari na tong baga. Dukal lang. Ano nga niyan? Dahon na so piga palusag. Supigugulay. Oo, pinadangog ko ini sa'yo mo, sungaran mo, dakalang. Yung nga ni, dukalang palan. Dukalang, grabe ang dukalang dyan. Talaga? Di marayon ito pagbaba mo, may gugulayon ka, pigugulayan na may gata. Gari na to. Gari na to nga. Yan pwedeng garo alternative na gibo na pinangat. Pwede. Pwede Talaga. Mas masiram pa sa na to. Makamuton pati. Mas masiram buda mahamot. Ay gusto ko yan. Dumiretso, kung gusto mo, pagkatapos mo kang programa mo, dumiretso ka na dumaan. Tapos umapit ka digdi sa boundary kan San Rafael tapos Masarawag. Tapos, Pero imagine mo na suwarong na nawara. Jimmy, ako tabi, nakamove on na tabi akong haloy na ha. Bagay, may pag-asa ka na Mas pala. natatanaw ko ang
ang kanyan, dahil naman sa kuya ki, nagkukuha ng puso ko, naglukso ang puso ko, iyo. Ma. Buda, mas kinahiling ko dahil, wala naman talaga, taloy naman, iyo. Iyo. Okay? Remembering na lang, napas. Iribig kaya nga ni, bata. Hindi palang dagit mo niyan. Nasa makulubo ng Nixon ko. Ang mga barada, umasunod na, ha? Nakalipas lang mga tugang kan mga patalasta. Agun ka ito, DCJB Ngunan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kilohertz. Enot sa Bareta, Enot sa Gamos. Always number one, always DCGB, oras, alas 6:07 in morning. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta ngayong pungaldaonin Sabado, Oktubre 11, 2025. Pagmaniharkan pumping station sa Legazpi City, binalyo kan lokal na gobyerno sa DPWH Bicol. Good governance sa lindong kan sayang administrasyon siniguro ni Mayor Ray Bragais kan Tabaco City. Sa lado nasyonal, linog sa Davao Oriental dahilan sa paghiro kan Philippine Trench sigon sa FIVOX. Pagkansilar kan pasaporte ni resign Congressman Saldico, pipahidali kan Kamara de Representante. Sa ibang nasyon, magnitude 7.6 na linog, luminog-yog na sa North Sulawesi, Indonesia. Business News, Bangko Sentral ng Pilipinas mapautob ng limitasyon sa money transfer as iba pang reforma sa banking system. Health News, durante kan humanitarian crisis, anharos lambang individual nagsasapan in distress as in social disruption sigon sa eksperto. Ngunyan po sa detalyes kan mga darakula niya itong bareta sa lado lokal. Ibinalyo na po sa Department of Public Works and Highways o DPWH Bicol ang pagmanihar kan pumping station sa Legazpi City. Sigon sa entrevista kan DCGB News kay Legazpi City Mayor Hisham Ismail. Matapos ini kan ginibong pirmahan kan deed of transfer sa pagultanan kan lokal na gobyerno asin kan ahensya kan nakaagingal daw kung sa informal na ipinagtao ang responsibilidad para sa pasilidad sa nasabing ahensya. Dagdag pa niya na kulang ang fundo kan lokal na gobyerno tanganing mamanihar ang pumping station kung kaya inilipat ini ang manihemento ka ini. Ang nasabing agreement ang kan DPWH Bicol ang makapot sa rehabilitasyon, pagpapakarhay, maintenance at sinoperasyon kan fasilidad asin kinumpirmar man na may nakatalaan na fundo hali sa Central Office kay para sa nasabing pumping station. Siniguro man ni Alcalde Ray Bragais kan Tabaco City na magkakaigwaning marhay na paggugobyerno sa sayang administrasyon. Kasabay ini kan sa iyang paglatag kan mga akomplesimiento sa nakalihis na sanggatos naldaw. Sigon kay Mayor Bragais, patunay digdi ang pagitaas kan 10% kan total na revenue hali sa lokal o local sources magpon Hulyo sagod Septyembre kumpara sa kaparehong peryodo kanakalihis na taon. Kasabay digdi ang haros 18% increase sa collection hali sa City Mall as in public market, 37% increase sa collection sa Fatima as in San Roque Fishport as in 54% na collection sa Slaughterhouse. Tinawanin doon ni Bragais na saruining patunay na lokal na gobyerno kan Tabaco nagtrabaho para siguruhon na patas as in tama ang koleksyon kan syudad na magagamit sa mga programa para sa lambang tabakenyo. Dagdag mga tugang na mga bareta, hali po dyan sa luwas kasabay si Jimmy Nasalita. Natinampo, digdi sa Maharlika Highway sa Kupan Travisia, Boundary Kamalig. Bigpa para Turuki, samantalang bago pa man, sa naini na aspaltohon asin physikalmente, tay pamanin mga batak o depekto. Sa ngunyan haros duwa ng heavy equipment ang nakapwisto sa lugar, asin pigtuturugbok na. Tinampo, samantalang dakol ang mga nanginayang na mga nakakaobserbar nag-aaragi sa lugar na ini
sa pagsabing natatararauto ng tinampong okay pa man, saka naman ini ihirahayon. Duman sa lower binuksakan lugod, igwang porsyon kan tinampo, pakalampas sa Banao Bridge, paparareklamo, mga gilid kan tinampo, taday man pinag-widening, an ginibo reblocking sa tahaw sana, na dapat trabahohon sa mga gilid kanit, dahilan sa original na tinampo asin so bagong tinampo dahil magkadugtungan ang duwa may gap kung kaya kada bes igwanin mga na-aksidente digdi basado sa konfirmasyon ni Kapitan Sarmila Ranyula kung saan inilugod dahil pigtatauanin nagkakanigong atensyon na iyo ang kaipuan na matauanin prioridad kumpara digdi sa barangay Trabisia sa Ginobatan, Albay. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Land Transportation Office, Legazpi City District, bukas kada Sabado para sa distribusyon ng plaka asin lisensya. Angel Mustasa sa may detalye kang report. Naputol si Angel, mientras tanto dumangkit sa report ni Joshua Bino. Joshua, good morning. Yes, ito duwang barangay sa munisipyo kan Daraga na paghihiling-hiling na posibleng bugtakan kan planong ipatugdok na sanitary landfill na i-operate kan lokal na gobyerno. Sa follow-up kan DCGB News, kinumpirmar ni Mayor Vic Perete na sa barangay Talahib o kaya sa barangay San Ramon na duwang barangay na paghihiling-hiling nila na planong bugtakan kan sanitary landfill. Sa ngunyan kaya na may sanitary landfill dyan sa Daraga Albay pero pinag-operate ini na pribadong kumpanya partikular na Iwabeso. Bagin ang lokal na gobyerno nagbabayad ka na pitatapok na basura dyan sa nasabi ng sanitary landfill. Sigun kaya Perete, nagugulpiman kababayan. Nasabi ng bagay alagad bago matapos ang termino target iling mapunan asin baad man matapos tulos ang bagong sanitary landfill na i-operar mismo kan lokal na gobyerno. Dagdag na barata, Josh Bobino, DCGB. Balikan sa pang-report ni Angel, may kinaraman sa operasyon kang LTO kada Sabado para sa license asi distribution. Siring man ang mga plate number. Bukas, kada aldaw ng Sabado, ang opisina kan Land Transportation na Legazpi District para makapag-distribute ng mga plaka asin mag-print ng mga lisensya. Ini ang pinag-anunsyo kan opisina sa pangyayat ni Chief Connie Peñaflor kung kada aldaw ng Sabado, alas 8 ng Agas hangtod alas 12 ng pagkauto, itatangro nila ang mga serbisyo araw kan pag-print sa mga backlog ng lisensya na nagkaigwan ng transaksyon sa saydang opisina kasabay pa ang distribution man ng mga plaka kan mga bisikulo na may green na plaka mantang itong mga motorsiklo na nabakal kan taon 2017 pa ibaba asin plaka naman kan mga tricycle o toda na nasa Legazpi, Daraga, Kamalig asin Manito sa Albay para maklima sa ipuan sa nang moderar kan na silang official receipt o temporary driver's license para sa mga makuha ng lisensya kasabay pa ang certificate of registration, official receipt as in valid ID kan mga rehistradong tagsaliri. Mga dagdag na bareta, i-inform sa DCGB. Oras Pilipinas, 16 makalipas ang alas 6 ni Naga. Mabalik ang mga bareta, Makasalado Nasyonal, makalipas lang po kayo.
GB News Express. News Express. GB News Express. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang. Wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalak nindong mga paraantabay? Download na! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdig sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ngaming maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magkiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth.
Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. GB News Express. GB News Express. Mga tugang padagos kita ngunyan sa mga bareta, 6:22 oras po sa Pilipinas. Gikan sa Philippine Trench ang magnitude na 7.4 na linog na tuminama sa baybayon kan Manay, Davao Oriental, kasod mangaga. Sigon kay Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, na ang Philippine Trench ang saro sa mga pinaka-seismically active zone sa nasyon. Dadag pa niya na sarong press conference na ang fault na responsable o dagdag pa niya sa sarong press conference na ang fault na responsable sa linog iyo ang bako na bago kasi haloy ng aram bilang potential source ng major seismic activity. Mantang bako man konektado ang paglinog sa mga nainot na tremor sa Luzon, Visayas, sa sinibapang parte kan Mindanao. Dagdag na report halid dyan sa luwas kasabay si Jomar Bien. Thank you very much, BP. Tulong mga suspetsadong drug pusher ang nadakop kasulma digdi sa syudad kan Tabaco matapos ang sarong drug buy-bust operation kan Tabaco PNP. Ang mga suspect, duwang construction worker asin sarong parasira na anas residente kan Hiraya Manawari Residences relocation site. Sa impormasyon na nakuha kan DCGB News, alas 12 ang untuk kasudmakan maglansar ng drug bust operation ang Tabaco PNP sa pakikipag-coordinar sa PIDEA Regional Office No. 5 digdi mismo sa Hiraya Manawari Residences sa Barangay San Vicente, Tabaco City kontra sa tulong mga suspitsado na konsideradong street-level individual drug pushers. Asin sa ginibong operasyon, matrayumpong nakumpiskar kan mga autoridad sa tulong ini ang 4 na sachet ang pinagtutubulan na shabu na may total na pisada na poko mas o menos 6.27 gramos asin may kantidad na 42,000 pesos. Ang tulos man na dinaradigdi sa epaturo kang pulisya kan Tabaco asin kasubanggi pinagpreparar tulos ang magkakanigong kaso kontra sa mga ini. Yan ang report, Jomar Bien, DCG. Nakapag-restro po ni Danyos ang nagkapirang eskwelahan sa Davao City dahil kan tuminama ng magnitude na 7.4 na linog kasod mang aga sigon sa Office of the Civil Defense. Assistant Secretary as Deputy Administrator for the Administration Bernardo Rafaelito Alejandro D. Ford nakapag-restro ng damage ang facilities kan Ateneo de Davao asin Makua Malayan Colleges sa Davao City. Apira digdi nagkapira na mga infrastruktura aron kan Francisco Bangoy International Airport ang nagkaigwaning cracks alagad pang siguro man ni Alejandro naman tininuman giraray ining operational sa tahaw kan minor damages na ini. Mientras nakasunod kay ni sinuspender man ang klases sa Davao Region, Northern Mindanao asin magin sa Caraga Region. Nagpagiramdom po ang Department of Health mga tugang sa publiko na ihandang emergency go bag in kaso kaipuhan na mag-evacuar kasunod kan mga tuminama na makusog na magnitude na 7.4 na linog sa Davao Oriental kaso Udma. Naaga, sigon sa ahensya kaibahan sa mga dapat ihandang laog kan go bag para sa marikas na pag-evacuar ang pagkaon, tubig, snacks, kubyertos, asin canned goods, importante man na ilaog sa go bag and first aid kit, aron kan alcohol, brand o kaya band-aid, iodine, ointment,
Sa lugad, paracetamol, mefenamic acid as in maintenance medicine. Siring man ang toiletries, kaibahan ng extra mask, toothbrush, sanitary pads, hand sanitizer, insect repellent, toothpaste, tissue, shampoo, asin sabon. Nagkapira pa sa mga gamit na dapat isabay sa emergency go bag, ang can opener, tamong o balabal, power bank, extension cord, pocket knife, battery-operated radio, magian na jacket, flashlight, charger, tsinelas, asin kapute. Inabisuhan man ang publiko na in kaso may emergency. Tulos mag-apod sa 911 o sa Department of Health Hotline 1555 asin pinduton ang number 3. Dagdag mga tugang na mga bareta ngunyan sa Lado Nacional. Ibinasura po kan International Criminal Court ang kagadan ni dating Presidente Ferdinand Marcos o dating Presidente Rodrigo Duterte na paramiantras na makalibre sa pagkakapreso mantang pigdadangog ang kaso laban sa iya. Sigon sa Pre-Trial Chamber 1 kang ICC, mantinidong kaipuan sa iyang detensyon susog sa provision kang Rome Statute sa desisyon kan korte tinawanin doon na ang padago sa pagkapreso ni Duterte. Yon makaustisya base sa gabat kan akusasyon na nga ipong masigurong mahampang siya sa pagdangog. Asin tanganing maibitaran ang posibleng pakikiaram sa investigasyon o patakot sa mga biktima sin testigo. Si Duterte nasa kustudya ngunang kang ICC sa dahig pon kan Marso 2025 may kinaraman sa 3 counts ni murder asin pigkonsidera na crimes against humanity dahil sa iyang kontrobersyal na kampanya kontra droga durante kan sa iyang termino. Ibinulgar po kan kolumnistang si Montolfo na nagwala daw si Senador Mark Villar sa ginibong pagdangog kang Independent Commission for Infrastructure ICI may kinaraman sa anomalya sa flood control projects. Sa Facebook post ni Tolpo sinabi kay ni na nagwara si Villar sa hearing kang ICC na nagpaapod sa iya manungod sa anomalyang flood control projects. Si Villar ang sekretary kan DPWH durante kan kakusugan kan anomalya at pigasabing questionable kan senador o kinestyon kan senador kung natapig-initan ang mga Villar. Dagdag pa ni Tulfo na kung habo magpasaway kan senador, inapod ang security asin iniskortan siya paluwas dahil pang pahayag hali sa campus ni Villar kung an may kinaraman sa sinabi ng insidente. Tulos mga tugang na hinagad ni House Speaker Faustino D. III sa Department of Justice o DOJ na ikansirar ang pasaporte ni dating Congressman Elizalde matapos sining magdimiter bilang representante kan ako Bicol Party sa Kamara de Representantes. Sigon kay di inapod niya kay ito si Justice Secretary asin mo niya ng Ombudsman Jesus Crispin Rimulya para ipakansilar ang pasaporte. Sinabi niya na digdi nakaresibisinan in resignation letter niko bilang miyembro kan House Representative na kung pwede sana kung anong pinakamarikas na paagi na makansilar ang pasaporte kay ni para manliteran ng movement. Maski nangani sa Department of Foreign Affairs ang forma na pagkakakansilar, yung pasaporte pinahayag ni D na ang DOJ ang may sakop sa Bureau of Immigration o BI na pwedeng makapagparekas sa proseso. Sikop igimbelto sa 2025 budget insertions asin manomali ang flood control projects nasa ibang nasyon, siya tangani magpabulong sigon sa mga report. Baya sa ibang nasyon, pagkalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo, pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan.
Huwag magpapaloko sa fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal ng impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gugon Sirangan, Pirata Tanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/Albay Computer. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:33 po nin pag-aaga. Baretang unyan sa international, nagbalawas po nin tsunami warning ang Climatology and Geophysics Agency kang Indonesia matapos yugyugonin sarong makusog na linog na magnitude na 7.6 harani sa baybayon kan Melongguani, North Sulawesi, alas 8:45 nin aga kasudma oras duman sa Jakarta. Sigon sa ahensya, ang epicenter kalinog may rarom na 56 kilometros asin tulos na nagpaluwas in initial na tsunami warning para sa North Sulawesi asin mga kataraning na lugar kang Papua. Inabisuhan man kan gobyerno ang mga residente sa mga baybayon na lugar na maging alerto asin sunodon ang opisyal na abiso hali sa mga autoridad siring kan Pilipinas. Makukuaman ang Indonesia sa Pacific Ring of Fire kung saan pirming nangyari ang linog asin pagtuganin bulkan dahil sa banggaan kan mga tectonic plates. Business News. Mapautob ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ng reforma sa banking sector dahilan sa multi-billion pesos na kontrobersiya sa flood control. Sigon kay BSP Governor Eli Rimolona Jr. na ang reforma sakop pati ang digital transactions. Inot nang nagpaluwas ng direktiba para sa limitasyon in cash withdrawals nisagod sa 500,000 pesos na kada aldaw ang BSP. Sa ngunyan, may threshold naman kung ang gura na ang pwedeng i-transfer, generalmente cash o digital. Ang sarupang pagbabago sa polisiya, yun pipinalisar kan BSP, yun pagsayo makan mga bangko sa anuman na transaksyon base sa pagdududa nin korupsyon. Sa presente, wala ni specific rules para sa mga bangko na sayumahan ang withdrawal hali sa lihitimong tagsadiri nin account. Health News kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Kapag ang emotional distress ng sarong individual nakaka-apekto na sa saindang oral daw na pamumuhay, trabaho, eskwela, at relasyon, kaya po nindang makakuha ng mental health care. Inang tinawan doon ka mga eksperto sa pagsasabing mental health matters asin ang paghahay bako dapat na solo journey. Sigun sa World Health Organization o WHO, ang healthcare dapat na accessible sa gabos. Itinagdagdag ang mga health experts na mas madali ang pagrahay kan mga tawong may distress as in social disruption kung may tamang suporta ka mga tawong nakabalibot sa iya. Health News from Newsbase, Mardila, Jaiba.
Thank you, Paring Mars, sa mga head, mga baretang yan. May kinaraman po sa tuyang salon. Mientras tanto, nasa linya po si Melvin Almuela sa Kamugtakan Kampanahon Live. Hali po dyan sa Pag-asa. Good morning, Melvin. Diyos marahay na pagkaaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga DCGB, asin sa gabos na nagdadangog asin nagsusubaybay kan DCGB. Sa ngayon napit sa Oktobre 11, 2025, saldo ning Sabado ning pagkaaga. Ininang sa tuyang data sa update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Trap kang low pressure area na nasa luwas kang Philippine Area of Responsibility na sa may West Philippine Sea ang nakapekto sa Sulnopang parte kang central asin sa southern Luzon. Mantang southwesterly wind flow yung paros na naghahali sa Sur-Sulnopan ang nakapekto sa Sulnopang parte kang Kabisayaan asin sa Mindanao. Mantang digdis sa Kabikulan, magiging bahagya mapanganuron sa mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga paguran o pagkikilat pagdagultol. Dulot kang localized thunderstorm. Ang paros ay maluya sa moderato na hali sa Sulnopan sa sa sur ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadigatan kang Kabikulan magiging banayad sa sa moderato ang pagukol. Temperatura tigalaumang poon 26 sagkod 32 grado sentigrado. Asin nangal daw ay nagsirang ka sa bagong alas 5:35 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:28 ng pagkahapon. Philippine Standard Time alas 6:38 ng pagkaga. Ini sa Melvin Almohela reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa Legazpi. Salamat, Melvin, sa report. Hali dyan sa Pag-asa. Sir Henry and God bless po. Mabuhay. Thank you so much. Mga tugang, iyan po ang latest na Kamugtakan Kampanahon. Hali po sa Pag-asa DOST. Sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz. Kawang si Jenny Balyaran at si Nicole Angloriani. Sendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Arena Suites
Sagni, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligaw, in Barangay Tuburan, Ligaw City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Musan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piodoran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdig sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan gaming maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag-4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumuguli agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at panamakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Baretang Kulalapnit! Sige, sandali lang bago po mga tugang sa satuyang Baretang Kulalapnit. Ang mga hilang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga hilang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay pampo na sabayan ng protection liver aid. Liver aid, Silimarin Capsule. Ang liver aid, Silimarin Capsule para salud at proteksyon kang atay. Ini may Silimarin na hali sa herb natural kay aligtas ang Silimarin kang liver aid. Saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ng danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kaiyan. May bisyo man wala. Mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang liver aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na. Para po sa baskog na atay, ang liver aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Yan po mga tugang approved kan Food and Drug Administration, kaya saro pong maray na food supplement ang Liver Aid Silimarin Capsule. Yan, alright. Sige, sandali lang tapos dakulong pa lang sa mga teksta mo niya na aga. Dito nagka-Korean, dito nagka-buruting kayan. Good morning, Tabi Henry M. Makigirit po sa agom ko, happy birthday Risa Haspela from Anthony TY. Good morning, pwede po maris ka sa programa mo Active Fault sa Bicol kung igwaman Tabi, salamat. Ikaw po kitang Active Fault sa Bicol. Sige, next week po sa Monday ma-invite kita sa Feebox. De kaya akong naapuda ng taga Feebox ang resident volcanology dyan sa Feebox Tabi. No comment. Natitext me po siya, nagisimbang siya, sabi, kaya lang may mga kwan talaga. May ko aram pero balon ta po na baka dyan na hapon.
Diyan na hapon na alas 2 balontang makipag-appointment ani. Buda kung bako sa ano yan duman sa Lunes tabi. Tama ka po kay po na pag-ururan tang active fault digdi po sa Bicol region Tangaram ko diyan sa iyan na Philippine Trench minaagan diyan sa may partikan Mindan akan Masbate. Inakadagatan kan Masbate Kaya maakuan po kita, maki-appointment po kita para diyan. Good morning, happy listening daw sa mga listeners, sabi ni Madam Milindawi. At saka good morning Tabi, sabi ni Jonas Rosal. Good morning Henry M. Matindi suporma mo kasi para so kasabanggi po, long sleeve man sana ang ginamit ko. Nakalong sleeves man sana po kasabanggi. Pagka man ito matindi, kwan lang ito po, gari, practice man sana ito. Good morning, Henry. Wala pong kuryente sa Buyuan. Line 1, Israel since 9 in the morning. Kasurin ini. Kasuhapon. Baka iguana. Dito na basahan. Kasuhapon pa. Naglag pa lang nun yan. Alright. Okay na tayo. Bueno. Poni na mga tugang ang baretang kulalap ni. Sendo kita magkapamahongon yung kipertyo na di. Okay na si Chuck Melgs duman. Ang ko si Chuck Melgs ngunyan. Ukudad daw lindo. Medyo nagwali da mga tugang gari kuan. Gari so medyo ano pagkaan sa pangkuskus ba sa kaldero. Ano pagkaan junior steel wall magaspang dado. Ang tao talaga may kanya-kanyang tayo man pwedeng pareho ng ugali tadi. May kanya-kanya man talaga. Depende sa pagdakula niya, di ba? Joshua, good morning. Good morning, BB. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Good morning. Good morning kay Marikit ng Alcala Doraga. Good morning, Marikit. Ang bagong recruit na member kan FBS. Anong SDS? FBS. FBS? Federasyon ng mga bading na seniors. Na pinandar ni Roberto Duran. Ang founder si Sai? Roberto Duran. Roberto Duran. Masabi na, ini disyungi ini, ako naman ito, sige, kimot-kimot na mga sampangan kang radyo. FBS, Federasyon ng mga bading na Senior. Ang founder si Roberto Duran. Diwata. Good morning, Roberta. Diwata. Good morning, mga FBS. Dumarami na sila. Ikaw umingat ka, Joshua. Bakit? Diyan kaan, nagbugtag si Diwata Kigari Junior FBS. FBJ. Federasyon ng mga bading na junior. Gari mga so sa fraternity, gari sa kwan so gari umbrella, gari nasa umbrella ka. Ang mag-iingat sa technician taon yan. Ano? Ang mag-iingat sa technician taon yan. Nata. Junior. Junior. Kwan baga? Ako baga, anong grupo ko baga? So, Alpha, Kappa, Kama, Tumba. Yan ang sa kuya eh. Mga grupo kan loyal. Mga grupo kan mga loyal na mga lalaki. Diba? Bata na ka, ang ulok mo, gari na ka. Okay po. Ang ulok mo, gari, mapagalon man pag sabi ko na. Federasyon kan mga loyal. Correct. Sa indang nagugustuhan. Pag sinabing siya sana yan. Deki ba? Siya digdi, siya duman. Depende sa alda. Kaya yan ang grupo Alpha, Kappa, Kama, Tumba. Yan. Kaya ang legal officer mo garing din ako nakukuha eh. Dahil ba ko masyado kaming active. Basta na pagmadi siyempre, ma-active kami kaya. May panibago kaming mga recruitment. Sige ba para pakusugon ang federasyon ta enroll me iyan akuan na ano ito party list. Diba? Keto. Alpha, Kama, Tumba. Iyo. Pwede na? Ma-recruit ako kada munisipyo.
sila. Wala makitang focal person. Ikaw nang bala sa malilipot? Oo. Ikaw nang bala sa malilipot? Basta tawan mo man akong Diki. O sige, ako nang bala ka. Ano nangyari? Buha. Sisay daw ini. Na? Nasarong elected official. Oo. Nagbalik na naman ngaya sa magaspang niyang ugali. Ano ba yan? Pag maraot talaga ngaya ang buot, maski paburo balintukon, Yun na yan. maraot man Yan giaray. talaga yan. Oh. Kawasa BP, kan panahon na mag-eleksyon, ining si official, pagyaon sa laog na concession hall, halos gabos na makasabatan, tigtiti na. Ngunyan ngaya, makasabatan mo na, tinohon mo na, ura lamang nihoy-nihay. Marasa pa ngaya, boss. Pag ma-eleksyon ka sa ngaya, medyo marayray. Pag nasa pwesto na, warang kasing gaspang ngaya, ang ugali mo. Kan panahon ngayang mag-eleksyon, harayo ka pa ngaya, ngirit na. Yung mo na nga Niyo pa ngayang nagkakaway-kaway ang kamot. Yung mo na nga Kaya kisa na ngayaan pakiabra sa maski kay sisay. Ang problema o garing, kan makapusto na naman, sarong aldaw dipe, sarong residente ang napasyar sa munisipyo. Sakto, nakasabatan ang opisyal na ini. Tini no daki, good morning sir. Ang ginibo ni opisyal. Ano na? Hiniling sa naso residente pun sa payusundo sa bitis. Talaga? Diretsong tuminalikod na. So, gari pagkahiling so itaas ang kiray sa ibong? Nagliad-liad. So, pagkahiling baga, so ang kiray itaas. Tapos, medyo, langkita. So, pagkatabyon kan tabay baga gari. Ayun na. Ganyan. Nagkatirang bisis man ngayang nagsasabatan ining si opisyal. Dahil mo na lamang gabi po Henry Macaoron. Matibay ka ngaya, boss. Sa inyo ngayang tigkukuhaan kapal kan apog mo. Iba man, adi. Iba man. Ika na ngaya ang tunay. Garo ka palang ngaya monoblock. Monoblock? Oo. Nata? Dawa gura no katibay, plastic man giraray. Lakas ang takang salbatan na ka dyan. Iba na nga rin. Gura no katibay, plastic, marayong ka man. Kita kul kang nalan siya. Ibagi mo sa karaw-karaw. Pag makaraw baga, madali makabanwit. Ay, mga, ako, seryoso na ako ngunyan perme? Seryoso na ako? Seryoso naman ako. Dila ako ngunyan nagkakaraw eh. Dipisil. Pag hinapot ka, ano ba talaga seryoso ka? Yung ngayon, din naman ako nagkakaraw. Inda. Tek mga yan. Alright, sige. Siguro ka na. Siguro, Noy. Joshua, goodbye. Thank you, Joshua, sa report. Sa istorya pala. Balitang ito ay masama. Tama. Huwag tularan. Tama. O digi daw kita sa kapakipakinala lamang na istorya mo na aga. Sa morning At taman ng tanawan sa tuyang salon. Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Diyan po si Madam Melinda Wee. Mga tugang para sa sayang health advocacy. Madam Melinda. Yes, good morning, Sir Hen. Masiramang magkapi-kapi Sa mga listeners. Masiramang yung magkapi-kapi nyo na aga, Madam Melinda. Abot na. Isus ko, igwa patabi. Minakapi pa sa daw ki mga tulo. Oo, yan. Ay, very good. Marayo? Oh, pero, oo. Apo. Ano kasi yan, Sir Hen? Non-acid, alkaline ang kape pa. Yeah, kaya daw. Hindi pwede mag-cause ng acidity. Yes. Oh. Because of the minerals. Anyway, Sir Hen, salamat sa Sige po. oras. Aminotos pala. Yeah. Para sa mga listeners mo po ngunyan, nag-schedule diraray kami ngunyan ng free health consultation. Ngunyan October 11. Saturday po, kasabay naman po nating invite sa mga teachers na i-take advantage minda ang PLIVO ming inita. Alam ko man, dakulon da ang mga teachers, may mga problema na sa health. So free health consultation today, CMB Center,
in Legazpi, 9 a.m. to 4 p.m. Oo. Naround lang kung may mga latest laboratory results, pakidala niyo po. And of course, 9 a.m. to 4 p.m., first come, first serve. Oo. At syempre, kami po ay seryoso sa Muyang mission to help restore the health of people. The isa po pagsayangon, yung chance na ma-rejuvenate. Kami kasi, Sir Hen, rejuvenation ang sigigibukan sa tuyang produkto. Oo. So, take advantage po sa inyong gabo. So, kung day ka mo naka-attend last October 4, take advantage yun na po ngunyan na October 11. Oo. Siyempre, magdawag sa ko yung programa, CMB Kalusugan at Kabuhayan. Monday to Thursday, 6:30 to 7 Kibanggi. At kapag Linggo, Sunday, 7 a.m. to 8 a.m. sa morning. Siyempre, liglig sa DCGB Legazpi. Kung mga gusto makakuha kan sa Kuya Text hotline, 0939-904-0717. 0939-904-0717. At ulitin ko po, mga teachers, libre ka mo magpakonsulta sa sakuyang opisina. Sir Hen, maraming salamat. God bless you and your program. Salamat, Madam Melinda Thank you Win. po. Welcome po. Alright. Mga tugang Madam Melinda Win ng CMD. Paboritong ko na nakanta ni John. Islands in the stream. That is what we are. Dita Mariong Hoko. Dita Mariong Hoko, kumusta po? Music tadi. Kaya nang nadamay ka ngayon. Dita Mariong Hoko. That is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to from one lover to another. Salamat kansa ng pagantabay. Mabalik po ako mga tugang 7:30 sa programang Radyo Klinika. Hanggang po kitang 8:30 ngunya na pag-aaga. Ang satuya tabing topic mamaya, sandali lang. Ang satuya tabing topic mamaya. Hali po ang satuya pong guest daon si Dr. Elaine Romano, Diplomate, Philippine Psychiatric Association, member Philippine Society of Child and Adolescent Psychiatry. Taga Medical Specialist Tokan BMC, Assistant Training Center, Department of Psychiatry, BMC. Hospital affiliation niya po sa Bicol Medical Center, UST Legazpi, and Jaime Berces Memorial Medical Center. Ang topic ni po mamaya, iyon may kinaraman mga tugang sa tangunyan bagang October 11, ngunyan pong October is Mental Health Awareness Month. Ngunyan pong Oktobre. Kaya ang topic may mamaya is Child Psychiatrist. Child Psychiatry. May hapot ka mo, tabi, taod-taod lang. Mag-text tabi sa 0928-777-5548, 0966-23003. Masunod na muna ang DCGB Barreta alas 7 kasabay si News Director Mar de la Cruz. Asin po si Nicole Anglorian. Wala si Jasmine, may kwan itong yan, may klase ng Sabado. Salamat kansa ng pagantabay. Goodbye. Maray na aga. God is good all the time. I love you all. Mabuhay. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdig sa DCGB Radio.